Gde ste došli crni sinovi, znate li, jeste li pozdravili kuci? Ovde ne može da se prođe. Veliki broj šiptarskih specijalaca, pripadnika jedinice ROSU i dalje se nalazi na administrativnim prelazima Jarinje i Brnjak, kao i još veći broj Srba koji od juče protestuju protiv jednostranog nasilnog akta privremenih organa u Prištini, kao što smo danas već pisali, u toku popodneva obavljena je i smena specijalaca, okupljeni Srbi su ispratili raznom povicima. I večera se dogodila slična situacija, a pojavio se i novi snimak. Čekajte, ovi se tek povlače, ajde da vidimo. Ovaj nosi dinamit, će se digne u vazduh. Aha, ne može da se prođe ovde, ajde. Crni sinovi, jeste li pozdravili kući? Ima majke da vam kukaju. Za najnovije vesti iz zemlje i sveta kliknite subscribe, like i zvonce svaki dan, najnovije vesti, zato nas zapratite.